Maka perlebe bujur sikataken man Tuhan Dibata, erkiteken bekas lias ate dingen pe pengarak-ngarakna, atat denga kita pulung i bas tengah-tengah jambur enda. Dage, man bandu kam si nihamati kami, e me kap kam puang kalimbubu kami, kam si ngaloken perkempun, Sembiring mergana ning kami, subuk kam kerina si sepemeren, seperibanen rikut ras si sepengalon i tengah jabu kami, kami sukut Ginting mergana. Bage ka pe man bandu kam kalimbubu kami, kam si telu sada dalinen. E me nai kam i bas si ngaloken ciken-ciken nari, ngalur kam ku si ngaloken perninin, bage pe ngapit ka kam kalimbubu kami, kam si ngaloken ulu emas. Mama, silih impal, mami ningen ngata turangku, i bas paksa enda tedis kami, anak beru menterindu, anak berundu ning kami, e me kap guna nehken kata pengalo-ngalo, nandangi kam kerina si enggo itenahken kami, maka i bas paksa enda, i jenda melala ikataken kami bujur, i bas kam enggo nangketken waktu guna ndemi pertenahen kami, kami sukut Ginting mergana. E payo nggejap tuhu kal kami, kami sukut Ginting mergana, bas kami la lit kepentaren. Mungkin i bas perkatan kami kerna tenah nandangi kam. Maun-maun labo kita jumpa, saja ngenca tadingken kami, ntah iselipken kami lagi i pintu lawah. Maka i bas sada enda kami sentabi alu mehamat kalimbubu kami, puang kami. Ula tama-tama sangkut ukurndu, kerna enda terjeng bagenda me ngenca denga kengasupen kami, kami sukut Ginting mergana, guna nehken tenah pudun i tengah-tengah jabu kami sukut Ginting mergana. Jadi sibar-sibar enda me kuakap aku ngasup nara belas man bandu i bas kata pengalo-ngalo enda, man bandu kam kerina puang ni puang kami, man bandu kam puang kami rikut ras kalimbubu kami. Sibar enda me kata si gendek enda, tapi enda labo kap kata pendungi, lit denga kang enda kata si ngarak-ngarak kata enda, bujur ras mejuah-juah man banta kerina, bujur. Man bandu kalimbubu kami, puang ni puang, bage pe kam si ngaloken perkempun, perninin, ciken-ciken, bebere, apa pe la kam erndobah. I jenda kalimbubu kami, reh kami sukut Sembiring mergana, emkap ate kami ngataken nehken kata pengalo-ngalo man bandu kerina. Kalimbubu kami, ula kam ertaktak engkai nge makana kerja kempu kami enda ntah turang kami enda, maka sempat tandang kal kami ku jenda atendu kalimbubu. Sebab bagenda ngenca maka derek kalimbubu kami. E maka mindo maap kal kami kalimbubu bas kami la telap e kalimbubu kami. Kalimbubu kami, bas kami ertenah e man bandu kerina kam kalimbubu kami, kerina si ngalo ciciken perninin perkempun bere-bere kerina. Ntah kurang uga gia akapndu pengkataken kami man bandu, ntah jumpa lako-lakon, ntah titipen kami ka basken tetanggandu, ntah cucuken kami ka bas rumahndu, uga pa pe lit perbahanen kami man bandu kerna nehken kata ras tenah man bandu kerina. E maka enda kalimbubu kami, ola kal sangkut ukurndu nandangi kami anak berundu kalimbubu kami. Bage pe man banta, man bandu kerina anak beru ras anak beru menteri kerina. Enda pe ola tama-tama sangkut ukurndu anak beru kami. Sebab la kal pernah bagenda kunanami lain kecamatan nindu ka man kami anak beru kami. Enda me nde kami la telap ningku ngaloi man bandu. Enggo ka isempatkenndu ka ndahi tenah kami kerja enda kalimbubu kami. Dahinndu pe tading bandu. E maka mbue kal kukataken kami bujur man bandu kerina. Kataku enda labo kata penutup, tapi lit denga nge enda kata tambahen. Bage pe man banta kerina kam teman senina sendalanen. Ula ertaktak ukurndu kerna kerjanta enda, teman. Erkiteken kami la telap nge enda, teman, maka enggo bagenda. Aku ngerana pe lanai bo melo, teman, e maka katangku enda, lit ka nge enda si nambahisa. Pinggan kosong la gia torong bahken ku jenda. Adi lit denga natir, tama natirna. Lang pinggan kosong pe lo masalah. Ku jah turangku? Angin e pe enggo masuk angin. Suina e napcep ku tulan. Ukur-ukuri pe lanai bo teriserken. Enggo ka luka, sembilu ka ras si nayatsa. Me lanai banci kutahan kende karo. Suina e gua pepalemsa. Buni-bunikenndu tempa la lit jelma si meteh. Nangkatasa tuhu terang geh dungna. Kamlah metehsa ningku nde Karo, kamlah ngukurkensa ningku, gejapken kekelengenku e nande Karo. Kudahi teman aron ku juma, meraia ingatku duri-duri, kepeken ia pe tehna kerna ulahndu nde Karo. Enggo masuk angin nande Karo, ate tangena sedekah enda. Kupertahanken pe ras kena, gerudukna nari nge ngenca mana kapenku. Gia dagingndu aku punana, pusuhndu nande Karo ntah ise deba. Suari berngi pe ras kena, kai kin ertina nde aku saja ngenca njagasa. Nande Tigan. Oh, ersikap-sikap kam nande Tigan, tak kulebuh ka kam. Oh. Hah? Nande Lingga. Oh, bage. Ya, ya, ya. Bage gia beru Karo nda sekalak ngenca, beru Karo sekalak ngenca, la lit nari. Gua nindu. Nande Lingga bere Ginting bage. Oh. Angin e pe enggo masuk angin nde Karo. Suina e napcep ku tulan nde Lingga. Ukur-ukuri pe lanai bo teriserken. Enggo ka luka, sembilu ka ras si nayatsa. Kamlah metehsa ningku nde Lingga, kamlah ngukurken kasih sayangku e, nde linggaku. Kudahi teman erkolong-kolong, mbera ia ingatku nuri-nuri, kepeken ia pe tehna kerna ulahndu nde lingga. Enggo masuk angin bere Ginting, ate tangena sedekah enda, kupertahanken pe ras kena, gerudukna nari nge ngenca mana kapenku. Ia dagingndu aku punana, pusuhndu anak si nguda tahi sedeba, suari berngi pe ras kena, kai kin ertina nde aku saja ngenca jagasa. Kamlah mata saningku nde Karo, kamlah ukur kana saningku, gejapken kekelangenku e nde linggaku. Kudahi teman erkolong-kolong, mbera ia ingatku nuri-nuri, kepeken ia pe tehna kerna ulahndu nde lingga. Enggo masuk angin nak si nguda, ate tangena sedekah enda, kupertahanken pe ras kena, gerudukna nari nge ngenca mana kapenku. Ia dagingndu aku punana, pusuhndu nak si nguda tahi sedeba, suari berngi pe ras kena, kai kin ertina nde aku saja ngenca jagasa. Ia, bujur ras mejuah-juah man banta kerina, semoga kam terhibur. Ia, bujur melala ia nande lingga, ertebehna gelah kam man, bage. Oh. Jadi, jenda kami ngerana, si pertama lebe man bandu, man Silih ras Ujang. Jadi Silih, i bas perjabun bere-bere kami, ning kami man bandu, sehat-sehat kam, ertoto kami kalimbubundu, gelah sangap kam njabuken bana i bas pejabuken anak bere-bere kami. Bage man Ujang, maka melala harus iajarkenndu man bere-bere kami, kerna si e mindo kami man Tuhan, ertoto kami man Tuhan, gelah sangap kam duana, sehat-sehat kam. Bage pe man bere-bere kami, bere-bere kami, aku diri tua nari. Maka ning kami man bandu ras kela, tutusi perjabunndu, kelengi hati sipencarinndu, gelah rue pagi teridah maka kam kalak si sangap. Maka labo kami beluh melala ngatakenca man bandu, saja ngenca mindo man Tuhan, gelah ipasu-pasu Tuhan i bas perjabunndu, sangap kam njabuken bana. Enda me kuakap sada sitik kukataken man bandu, melala kami denga kami si ngerana nambahisa jenda. Bujur. Anak beru kami kerina sukut Sembiring mergana, sehat-sehat kam kerina, tambah-tambah rejekindu. Bage pe ngerana aku man bandu duana bebere kami, selamat kam i bas perjabunndu, sehat-sehat kam, tambah-tambahna rejekindu, perjabunndu tetap endeskenndu man Tuhan, gelah perjabunndu e bagi perjabun si ngena ate Tuhan. Bujur. Sikataken bujur man Tuhan, ngejap kita kuasa keleng ate Tuhan, tetap denga kepe nemani kita. Keriahen ukur, kejuah-juahen si ialoken kita i bas paksa enda pe, tuhu-tuhu ngejap kita erkiteken pemere Dibata. I jenda kami ngerana emkap kalimbubundu Karo-karo mergana. Lengkap kami je kerina. Sepemeren, sepengalon. Pertama lebe, mejuah-juah man bandu kam anak beru kami, Sembiring mergana apai pe la si erndobah. Gelah kam pe jenda nari. Kedepanna dem alu keriahen ukur bage pe ras kesehaten. Khususna ngerana kami, emkap man bandu kam, anak beru kami, bere-bere kami, anak kami, si pejabuken anak i bas wari enda. Pertama lebe kami kalimbubundu mengucapken selamat man bandu. I ja i bas kam enggo pejabuken kempu kami i bas wari enda. La lit kai pe kekurangenna. Kerina berjalan dengan baik. Saja ngenca jenda nari harapen kami. Amin lit pe lepasna i bas situasi perjabun kempu kami. Enda tetap kam dengan legowo ngalokenca. Berprinsip kam, inilah yang terbaik menurut Tuhan. Adi enggo e si mehuli nina Dibata, la nipadah kuje-kuje ukurta. Tetap kam berkomitmen. Dibata pasti keleng atena nin kita. Jadi, keleng atena nin kita, em si terjadi wari enda, em si terbaik man banta. Em ia. Jadi selamat kam bere-bere kami, kam enggo pejabuken kempu kami bas wari enda, ertoto kami rusur kalimbubundu, kam pe ke depanna tetap sehat-sehat, segar bugar, dame ku tengah-tengah jabundu. Dibata tetap si ngkawali perjabundu jenda nari ke depanna pe. Cawir kam pantunndu kam Ginting mergana, sada pantunndu kam kempu kami beru Kembaren. Apai kita lebe pantun? Kam lebe atau aku? Kam lebe kempu. Bolang lebe. Ya. Jadi enda Bolang lebe pantun bagenda nina. Kutukur tualah i Deli Tua. Kubaba man luah, kupamah semelir. Wari enda enggo jumpa kam temanndu metua. Adi nina kami kalimbubundu, setialah kam pagi sampai akhir. Kuakapndu. Enda nina kami kalimbubundu, manggo. Enda pantun si dilaki ya. Kami sebenarnya si pantun e cuman Bolangndu senca. Kulihat wajahndu di dalam air. Lalu kulukiskan ke selembar buku. Nande Mbaren e enggo pasti setia sampai aku, tunggu dulu ya. Apa tadi pertama? Kulihat wajahndu di dalam air, lalu kulukiskan ke dalam sebuah buku. Ya. Nande Mbaren e, enggo, Mama Ginting e enggo pasti setia sampai akhir. Karena Nande Ginting e, salah pantun. Sorry. Ulihi ma bage. Jadi enda mia, ketawa kita kerina menjadi sebuah kesehatan man banta bage. Jadi kadang-kadang bas kesalahan teman e pe banci menjadi sebuah kebahagiaan man bandu. Ya, jadi kulihat wajahndu di dalam air. Lalu kulukiskan ke dalam buku, ke sebuah buku, ya. Mama Iting enggo pasti setia sampai akhir, perban Nande Mbaren e hanya milikku. Enda ia. Jadi enda pantun si terakhir, pantun kempu kami. Kai nina kempu kami, untuk apalah beli lemari kaca, kalau hanya untuk menyimpan baju kemeja? Kita bersatu atas suka dan cinta, maka dari itu jangan ada dusta di antara kita. Ya, jadi aku bagenda ngenca banci sukata si kubereken man bandu, apai kata si masu-masu kata enda, gelah jenda nari ke depanna, sehat-sehat kita kerina, langgeng pagi perjabunndu. Si terakhir, bas perjabunndu Tuhan Jesus pagi bandu sutradarana, ya. Ola aku, ola bapak, ola mama, ola mami. Sutradarana Tuhan Jesus, kai langkahndu sungkun bana, ia bayak. Kai pe lit bas ia. Adi aku, pindondu kari duit 2000, banci 1000 nca terbegen aku. Adi bas Tuhan Jesus, lengkap kerina, kai pe lit. E maka bana kam mindo, pelajari gua cara mindo, lang pasti berena. Hanya gelah beluh kam i gua carana mindo kai pe man Tuhan. Enda me kuakap kata si banci bereken kami, Dibata si masu-masu kata enda. Bujur, ndi anak beru. Erbelas i bas sukut si ngaloken perninin, emkap kami Ginting mergana. Pertama lebe kataken kami man kam impal kami bage pe turang kami, selamat kam pejabuken bebere kami, sehat-sehat kam, Dibata si masu-masu kegeluhenndu, cawir kam metua. Enda mungkin si banci belasen kami nandangi kam, impal kami bage pe turang kami. Selanjutna man kam bebere kami duana si enggo manteki jabu si mbaru, pesan kami mamandu, kelengi perjabunndu, karna perjabun e la sekedar bagi kita muda-mudi pada umumna, enda berkesinambungen, sampai sesuai ras padanndu ndube sanga kami pasu-pasu i bas gereja, mindo pasu-pasu i bas Dibata nari, Dibata si banci nirangkenca. Jadi, kelengi perjabunndu, selamat sekeningku kami man bandu bebere kami, selamat kam manteki jabu si mbaru, sehat-sehat kam, jaga perjabunndu. Jadi, enda mungkin ca banci sitak kami erbelas i bas sukut kami, si ngaloken perninin i bas kami Ginting mergana. Enda mungkin banci belasen kami, mungkin ntah lit denga sembuyak senina kami, ntah pe nande, si atena nambahisa, bas aku si barem bujur. Selamat nina kami man bandu kerna perjabun bebere kami enda. Bagi cakap si pelebe ndai, megegeh kam rukur turang, impal, sehat-sehat kita kerina, cawir kam metua, rendah rejekinta man Dibata, gelah banci kam jadi suku penggurun kami, kami anak berundu. Ola pagi akapndu, kalimbubu e ceder jadi suku guru, lang, kam anak beru e pe arapen kami jadi suku guru kami, kami kalimbubundu. Enda me ia. Jadi, sitik ka tambahi kami kerna man bebere kami. Kerna beru Kembaren, bebere Perangin-angin, kempu Kacaribu. Kami, arah kam kela kami, Ginting mergana, arapen kami, kami mamandu, kami puangndu. Makana tanda-tandaindu lebe pagi, kerna aku, bapa dananta Ginting, kita rukut Kendit. Jadi, maksudna, andina kerna cerita sembuyak kami, Sulingga ndai beru Kembaren e arah Ginting, beru Kembaren e Melias. Gelah uwe-uwendu pagi katana, malem kerina e. Saja man bandu pe beru Kembaren, Ginting mergana enda lah kam nia pe metami. Gelah beluh kam pagi namen me ia, aman kerina perjabunndu. Sang cawir pagi perjabunndu, iban Dibata, erpengendes kam man Tuhan, gelah ola lit kerna kai pe kurang bas perjabunndu. Enda pengarapen kami, terlebih ola pagi bandu jadi korban kami kerina. Baik kalimbubu arah Kembaren mergana, baik pe kalimbubu arah Ginting mergana. Apabila korban ningku ndai, ala keleng atendu perjabunndu e, kami korban kerina bandu e. Makana hati-hati. Ate ngena 8 bulan enggo pudar. 8 bulan enggo pudar e ate ngena e. Tading ate keleng. Maka bas 8 bulan e peturahndu atekenndu keleng bas pusuhndu, gelah derek pagi panjang perjabunndu. Ya, aku pe bage me ca beluh ngerana, bujur, karna kata pepasu enda bagenda me ca beluh kami. Bujur, Tuhan si masu-masu. I jenda ngerana nge ateku sitik man turang kami ras silih, bage pe man bandu duana silih ras turang kami, i ja kerna bebere kami bas wari si sendah manteki jabun si mbaru, bas perjabun e melala nge enda tugas-tugas si arus sibereken ras sidalanken kerna anakta si enggo njabuken bana, bage pe ngajari ras nuduhi kerna kade-kade si belang nterem. Labo kerna sitenahken kita reh ia aja ngenca maka sianggap kita kade-kade, bage pe gelah itehna min adi kin tuturna erbengkila, erbengkilalah ia ajarken. Adi situturna ermama, ajarken, katakenlah man bana, "Edi mamindu, edi mamandu, edi turangkundu." Bagenda me nindu duana man bere-bere kami si manteki jabun si mbaru bas wari si sendah. Gelah ula kami bengkilan e pe opak. Malo pas iakap bage erbapak me katakenna man bengkilana. Bage pe tah man bibina, kakak nina ka malo ka pas bage. Jadi enda me si perlu iajar-ajarindu duana, gelah ia pe ula kamin la pas kap jelma si nterem, kade-kadenta si belang nterem. Janah bage pe man bebere kami duana si manteki jabun si mbaru bas wari si sendah. Bage pe kerna kam duana bebere kami. Bas erjabu enda dingen e, si ame pe lit nge pantangenna, si ongat pe lit nge pantangenna, si ame pe lit nge sada-sada macam, ntah piga-piga macam gia. E la kin kap napas adena ituriken ras ilaguken man bana. Si ongat pe bage. Labo kap napas amin bage niperbahan man bana, la ia ngasup ngalo-ngalosa. Jadi, bas si sada enda, sekatanken pantangen kam duana. Janah sikeleng-kelengen kam duana. Kelengi ulihndu latih e. Sebab adi engkeriken ulih latih e la ndekah, engkelengi ise maka payah. Jadi, aku pe labo gedang ngerana, sebab nterem deh. Enda enggo kap erjabu turang kami ras silih kami, enggo sah perjabunna, baik i bas gereja nari, bage pe i bas kita sebagai manusia. Jadi kataken kami lebe man bibi kami ras bengkila kami, enda kerina dah kam, kami ngataken bujur kal, kerna perkuah ate Dibata nge enda maka enggo banci terlaksana engkap perjabun turang kami ras silih kami bas wari enda. Maka dah kam sangap kal kam pejabuken turang kami ras silih kami pe. Bagi kata puang kami ndai pe dah kam lit denga dua nari kal impal kami enda si langa erjabu. E maka dah kam ertoto kal kami gelah kam pe sehat-sehat. Kai si nidahikenndu, kai si nikerjakenndu, bagi si ngena ate Tuhan, gelah tambah ka rejekindu man bandu, bibi kami ras bengkila kami. Bage pe niturikenna dah kam, kai pe ertina kam kekelengen nge pasti si niturikenna man bandu. Jadi dah kam ingetndu kai si nibelasken engkap pendeta e. Kuncina dah kam kekelengen nge enda. Mungkin dah kam nterem rusur sebegi dah kam sikeleng-kelengen kam bas jabundu nina rusur, rusur nge enda rusur sebegi. Tapi lebih pas kal kuakap dah kam engkelengilah kita. Engka maka bage ningku. Adi sikeleng-kelengen nge dah kam leben ikelengi temanndu maka kelengindu temanndu e. Tapi adi engkelengindu kam, ola timaindu keleng ate temanndu e, kelengindulah lebe ia. Bagem pe duana, si dilaki ras si diberu. Ola timaindu cidahken si diberu e kekelengenna, maka cidahkenndu kekelengenna. Bage pe si dilaki, ola cidahkenndu kekelengen si diberu e, maka cidahkenndu kekelengen. Tapi arah perbahanenlah cidahken lebe, maka artina dungna dah kam sikeleng-kelengen duana ia. Kukataken, ras bage pe dah kam adi kam enggo erjabu bas lebe-lebe Tuhan, bagi kata puang kalimbubu ndai, ola bagi kami kemalun nindu me bage. Harapen kami pe ola min bage, sebab adi bas perjabun bas pasu-pasu nina kam la lit je turiken kerna kesirangen. Hanya dah kam kai si nipersada Dibata ola dipesirang manusia. La anak beru pesirangsa, la engkap perangkat desa pesirangsa. Hanya Dibata nca si ngasup pesirangsa. Jadi endam pedah-pedah sitik si kuturiken man bandu, bujur kukataken, mungkin lit denga si nambahisa. Yang pertama, bujur ita man Tuhan, i bas kekelengen si iberekenNa, janjikenNa man banta, tetap sialoken bas paksa enda, dem kita iban keadaan sehat mejuah-juah, radah pe ergegeh denga kita ndungi acara enda. E maka si pemena man bandu bibi ras kila, ya, selamat man bandu bibi ras kila, i ja dage turang kami enda, oka ndungi peradaten i bas wari enda. Ntah pe, ntah piga-piga wari si enggo lepas, ntah melala akapndu pikirenndu, Tah suntuk kam, enda ola nari pikirindu. Enda enggo dung bas paksa enda kerina. E maka sehat-sehat kam. Gelahna pe toto kami, sehat-sehat kam, sangap kam ncari, seh rejeki ka ku tengah jabundu. Enda toto kami. Bage pe man bandu kam turang kami, bage pe silih kami. Selamat ning kami man bandu, i ja kam i bas menai perjabun si mbaru enda. Saja ngenca sitik si kukataken, enda kata pendeta si rebih nge bage. Maka melala rebih katakenda, sangap kam ncari, mehuli sikerajangenndu nina. E maka nunggu pe kam erjabu, kepeken nina pendeta rebih, mehuli sikerajangenndu enda, adi lit masalah i bas jabu, ola ngelapor man orang tua nina. Ande ngelapor kin kam, arihken enda pang, aku la ngasup nindu, edi lenga mehuli nina. Tapi ende si mehuli nina pendeta rebih, ntah erban rumah kam, ntah erban toko, ntah ban ruko, e kam ertenah, e enggo mehuli sikerajangenndu. E maka pertahankenndulah jabundu. Maka guna ngasup kita ngikutken katana enda, adi Mamre kam, ikutindulah Mamre. Adi enggo kam Moria, ikutindu Moria. Maka i je pagi, tuhu-tuhu teraloken kita bagi kata si suraken pendeta rebih. Pe man bibi ras kila, kam pe kerina si nemani kila enda, sehat-sehat kita kerina, seh rejeki man banta kerina. Bujur. Ya, apa kita ka si nambahisa? Ka ateku sitik man bebere kami si njabuken bana wari si sendah. Aku labo beluh gedang ngerana, labo beluh aku ngajar. Saja ngenca lit sada cerita. Lit sekalak mbaru erjabu pas bagi kam duana. Kenca enggo erjabu, tading ia ras nandena perbahan bengkilana, mamana lanai i rumah. Sada waktu, ku tiga si kela, tukurna seluar gedang. Mulih tiga nari, icubakenna seluarna ndai. Gedangsa, idah si mami. Gedangsa kap seluar itukur kela ndai, atena, nda kupegendekilah. Pegendekina. Reh pe si ndehara, gedangsa kap seluar perbulangenku ndai. Nda kupegendekilah. Pegendekina. Dungna selok perbulangen lanai terpake. Enggo gendeksa, ku ja pe lanai seh, seluar gendek ningen la pas, seluar gedang ningen la pas. Jadi kam pe duana bage. Harus nge enda arih-arih erkai pe, ula tau-tau sendiri. Sebabna adi la arih-arih, erban si mehuli e pe banci mejin jadina. Nah, enda me ia. Si barenda me aku ngerana, kukataken bujur man banta kerina. Ya, ja kam ndai anak beru Ginting. Enda kerna luah, kuakap enggo banci aturkenndu si ngalokenca. Ya, man kam anak beru. Enggo banci pekena-kena kerna si ngalokenca. enda, gelah pagi perjabundu pe terang. La lit dage tersembunyi bas ukurndu sekalak-sekalak. Enda pe ibereken kami ka enda kosmos, ya. Gelah pagi, enggo pagi lit banci kam nenggerken nangka i bas jabundu. Reh pagi kami, enggo berek tenggerkenndu guna nakanta. Enda pe ibereken kami ka enda manuk, gelah asuhindu, gelah i ja pagi reh pe kami, gelah manuk ka bandu kauta bage. Ibereken kami ka pe enda talah, gelah berek pagi santanindu kami kate kami. Bage me maksud kami. Ibereken kami enda ka piga-piga alat dapur bas rumah tangga, enda labo kuh, saja ngenca pagi tambah-tambahindu. Maksudna enda kerina, sitik nari ibereken kami enda, gelahna kam pe pagi njayolah kam. Enda me kap kami maksud kami enda. Bage pe enda ban kami luah pribadi, isehken kami enda man bandu man kam si njabuken bana, bage pe ras bibi kila, gelah jenda nari ku depanna sehat-sehat kita kerina. Seh sura-suranta bage pe rejeki man banta. Ya, enda me kap si banci peseh kami kata-kata i bas luah enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Perpulungen si meriah ukur, sikataken tuk bujur man Dibata, tetap denga kita arak-arakna i bas ben-benna matawari enda. Si nihamati kami kam kalimbubu kami, Kacaribu mergana emkap puang kami, Sinulingga singalo ciken-ciken, Ginting, Suka, Perninin, bage pe kam kalimbubu kami, Tambar Malem mergana. Kalimbubu kami, tuhu melala enggo berendu nasehat ras telah man kami anak berundu. Kerina si e mbera-mbera jadi motivasi man kami Sembiring mergana. Gelahna jenda nari ku pudina. Amin lit pe pagi bas kami anak berundu si man renanken, lanai bagenda tempasna. E maka ning kami man bandu kalimbubu kami, ola kam ermedu-medu ngata kami anak berundu. Aku tersentuh kel aku nandangi si ngalo bere-bere, e kap turangku kami. Nina, ceritakenna masalah perjabun, tapi intina mejile ukur. Tapi la arih, kepeken ceda nge dungna. E maka rembak-rangapken kami bandu kalimbubu kami kerina kam sepulung. Gelah jenda nari ku pudina tetap tumpak-tumpakndu kami, ape pe enggo lit kesalahen man kami. Ola erbanca e maka urak ukurndu man kami kerna kalak kebeluhen kami. Mekuah dage tudunen kami. Ngaku kami maka kesalahen si bagenda rupana enggo ilakuken kami. Ku pudi warina tetap kita pagi arih adi lit perjumpan bas tengah jabu kami Kembaren mergana. Enda me katangku man bandu kalimbubu kami, aku pe labo nggeluh ngedang ngerana, nterem denga kami si nina sembuyak si jenda, baik kami separibanen, sepengalon ras pemeren, tambahindu ka ndih. Sup. Enggo terang nina kalimbubu bage pe puangta. Ku lebe-lebe wari enda, ola kam lupa, nakku. Ntah kai ge si man dahinken, arih-arih kita. Gia pedauh-dauh Bapa Ude, erkata kam. Dua nari cekapi bapandu pe. Bapandu pe la beluh. Kam pe kurang beluhna. Bage ia. Jadi enda kam, enda me dalanta erlajar. Gelah ola mela siakap kalimbubunta bage pe puangta. Gelah ola mela akapna. Ya, jadi bagenda me kalimbubu puang kami. I bas kinilasehken ukur kami, la bagi ukurndu pe, enda me alu-alundu kami, ajar-ajarindu kami. Ras i babo si ndai kerina, ya ngataken bujur kami man bandu. Enggo berekenndu pedah-pedah telah toto nandangi anak kami bage pe nandangi kempu kami. Ia serasi sekula, ia i bas totondu, i bas perjabunna. Enda me ngenca kuakap banci kupeseh pe i bas paksa enda, perban kami pe nterem denga kami senina sembuyak, ntah pe tugun kami sukut, banci kai tambahina. Enda. Isehken Dibata karina totondu e. Kalimbubu kami, puang kami, puang nu puang kami karina. Subuk kam si ngaloken bere-bere, si ngalo perninin cikna, raduken puang kalimbubu si ngaloken perkempun. I ja sope lenga ndai paluken kerna gendang e. Enggo me peganci kam karina erbelas kata nehken totondu si mehuli. Lako mbereken pedah ajar toto pasu-pasu si mejernih nandangi beberendu si tumbuk sekalenda. Maka toto ras pasu-pasundu e lah pepagi kalimbubu puang kami. E pagi gelah ngarak-ngarak perjabun bebere kempundu, beru Kembaren erjumpaken Ginting mergana. Maka i bas kekurangen ketadingen kami kalimbubu puang kami, ula tama sangkut ukurndu penggurun kami nggeluh. I bas kami la beluh e pe, ertoto nge kami nandangi Tuhan Dibata, gelah kam pe juah-juahen gelah karina. Man penggurun kami anak berundu Sembiring mergana si kurang beluh. Bage kalimbubu puang kami, sekalenda tek nge kami. Adi enggo doah didongkenndu kerna perjabun bebere kempundu e, la banci lang seh me pagi karina ku tengah-tengah jabuna. Kam pe gelah sangap mejuah-juah cawir metua, penggurun kami nggeluh, ingan talu menang kami. Bage Kembaren mergana nande Nangin, sangap dage kam pepulung-pulung kade-kade si nterem e. Terlebih-lebih kalimbubu puangta karinana. Bage Kembaren mergana nande Biring. Seh kal nge tetah malemna pulung sekalenda, persada-sada kalimbubun teh kepe arihna, lako ngepkep-ngepkep kita, maka adi enggo erjabu anak si tengah e, sangap kam ras nande nangine Kembaren mergana. Gelah anak si njabuken bane pe pagi cawir perjabunna, mupus anak dilaki anak diberu pagi tengah-tengah jabu, cawir pagi perjabunna, maka malem pagi ateta natap-natap karinana. Bagem nande Biring, adi enggo tudu dingen ersada arihndu ras impalndu Ginting mergana, maka sikeleng-kelengenlah pagi kam duana, muat si mehuli gelah malem ate kalimbubunta karina, gelah ula tersia kita enggo pulung sekalenda. Bagem kalimbubu puang kami, endam cakapku nambah-nambahi cakap anak berundu Sembiring mergana. Ngadi aku erbelas kata lebe-lebendu, maka ngadi ukur picet ukur tagulut, sai mara ku rumah tendi, Tuhan Dibata tetap si masu-masu. Ia, man bandu kam pengantin duana ku jenda kam, man. Ia, tanda-tanda keriahen ukurndu man bandu kam kalimbubu kami, puang kami, e peganci-ganci kam landeki bebere kempundu, benaken arah kam puang kalimbubu kami si ngalo perkempun. Ia, ia, benaken dagena, ia. Mutar kam, mutar kam, balik kam ku ingan. sehken kehamaten nandangi puang kami emkap kalimbubundu, ya. Ia, bage-bagem kalimbubu kami, puang kami, apai pe kam kerina la erpilih. Wari sekalenda tuhu malem dingen megah kel ukur anak berundu Sembiring mergana. I ja enggo persadandu arihndu lako mereken pasu-pasu nandangi bebere kempundu. Maka toto ras pasu-pasundu elah pepagi si jadi ku tengah-tengah jabuna. Bagem kalimbubu kami, puang kami, gendang enda gendangndu. Pengadi kam landek kami labo pang, tertinggel kam sora buku gendang, si erjabaten kari ngatur bukuna. Atur si erjabaten kami. Ya, kubanci kam kerina kundul.